Question. All the ladies, single ladies, bye bye. You are married. Wewe babazu. Tuna nini? Are you ready? Gocha. DJ Gocha mwanzo tu. Are you ready? Kila mtu anza kukuta hapa. Sasa kuanza kutoka. Wake up. Wake up. You know what to do. Weka mkono juu. Shika kichwa. Mabega. Kiuno. Zunguka na maringo tu. Haya. Leo tuzunguka na maringo. Nene. Kapita leo. Weka mkono hapo. Ipana juu. Ipana. Ipana. Ipana huko tu. Saidike. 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 Ipana shika tu. Leta. Leta. Kila mtu panguza sote. Panguza. Are you ready? 1, 2, 3, 4. Harusi tunayo. Kocha tafadhali nisaidie kupamba mic tafadhali. Nisaidie kupamba. Oya. Kama umefurahi sema patia jirani high five, mwambie buju. Haya, mimi nafanyanga vitu interesting sana. Sawa. Kuna mtu ataki kula njugu hapa ndani? Kuna mtu ataki kula? Sisi wote tumekula Haya, gocha nitafutie jisho lakini the middle. Twende na ile iko. Ina machini kila mtu ina machini. Aikimshika simke kwa hapa tufanye kitu na toma. Umeweka chini. Haya, pendetea chini namna hii. Chini. Rusha. Rusha juu. Puliza maganda. Haya, kuna mzungu na mnaki. Let's go. Weka mguu ya rais namna hii. Umeka mguu ya rais namna hii. Umeka mguu ya rais. When I say jump, toma, hana, you jump. Sawa. I 1, 2, 3, ruka tu. I 1, 2, 3, ruka tena. 1, 2, 3, ruka. Umeshika. Step number 2. Kila mtu ngana namna hii. Weka mkono ya right, weka ya left, shika mabega, kiuno, ruka mara 3. 1, 2, ruka. Very simple. Umeshika. Haya, weka mguu ya right mbele namna hii. Mr. DJ, let's go. Uko tayari? 1, 2, ruka tu. Heavy two. Ruka tena.
Kama unasimamia
chini, enda keti chini. Wafamilizi wote tuni kwenye line, twende tukaketi chini pia. Haya, sogeni, Pita Wekanga pamoja na wafamilizi, kujeni. Eni, soma nasi kama tulina. Katibu aje na dole mwana na kodo mwana na mahija. Wafamilizi wote kujeni hivi wafamilizi. Hapa penye ndiko wote Pita Wekanga hapo, nataka tukae chini wasimamizi. Tukae chini tuache kwanza Pita na Thomas. Edit song by DJ tukisikarisha wasimamizi chini. Pita Wekanga kaeni tu hapo. Tuende tukikaa chini. Tuende sasa. Tunaenda tukiketi chini. Wakati tunachua umehesabu ya tatu na sungu kama hii moja kwa tu hakuna wili kutuende sasa tuende na marifu ukikuja kuketi chini ukikuja kuketi chini sasa hivi ni kukaa chini. Pita ukaa haha mwana. Wapi pia hana sikuja hapa. Kuja hapa. Wasimamilizi ndani mkuje na kila mtu kiti yake pale. Wasimamilizi 5, mademu 5, maboi 5. Kuja na viti zenu hapa. Kujeni na viti zenu hapa. Maboi 5, mademu 5. Maboi 5, mademu 5. Viti kuja. Unajua kuja na kiti. Kuja na kiti yako mbio. Wapi namletee bibi na bwana harusi kiti yake. Haraka kwa sababu ya sana muda. Lazima tupange kazi. Pita Wekanga kuja keti hapa pamoja na Mr. Thomas. Kujeni keti hapa. Enda weka viti zingine na usimamilizi kujeni. Acha kuja na kiti. Mketi hapa hivi. Haya. Nice one. Lazima tupangue kazi. Kuja na kiti. Enda kuja na yako. Hana kuja keti hapa. Kwa sababu muda na masaa. Ado makoma heo basha. Okay kale ha. Ado makoma heo basha. Haya. Makija akipanga hivyo tafadhali. Wale ambao wanapeana bahasha tafadhali. Wale ashaz wetu ambao wanapeana bahasha tafadhali waanze kupeana bahasha. Leo hatuna maneno mingi. Wakishamaliza nomo waliomo wamonoyo na mwelio mwonoyo uge. Tuthie na mbele ndio wa rera. Haya. Unaweka kiti yako unakaa chini. Saidi ya madem, saidi ya mabo. Unaweka kiti yako kuja Recho, kuja kiti hapa. Brother yako kwa hapa hivi. Kuja na kiti yako mbele. Maboi 5, madem 5. Kuja na kiti yako dem. Bado wajaja. Ode hiki wa Thomas nani haimana naye bado no dancer. Wakina tu game ye. Ino mbona amejitiri, amehoa hijire. Nyumba miaka yeye yake hayo hiki wake kufikana na ule. Na mimi mtumishi hao kwa kontra amenya modo mechonjo. Modo na ni clear. Songa hivi. Una make sure kwa mgongo yako kuna mtu. Kwa mgongo yako una make sure kuna mtu. Madam. Boy na dem. Haya. Nice one. Haya, nataka mtu mwingine mmoja tu. Dem moja hapa na kiti. Dem moja na kiti. Teke. Rudi kuja na kiti. Kuja tena kiti mbio. Kuja tena kiti yako mbio. Wanaego DJ Josh. Haraka tu. Unakuja na wewe usiende kukaa chini. Usiende kuketi chini. Haya, sasa nataka tunafanya namna hii. Kuja na kiti mbio. Kuja na kiti mbio. Haya, kimoda. Haya, keti hapa nyuma yake. Haya, sasa tuna hii mchezo tunafanya namna hii. Na hii hakuna try. Hii mchezo tunafanya namna hii. Na kutuma kitu, umesikiza? Na kutuma kitu, unakimbia kwa watu, unakuja na na sasa rule yetu ni moja, unafanya teke kwa sababu ukienda nitakuwa nimeshatoa hizi vitu mbili. So ukikuja umechelewa utapata kitu. Tunakwambia suru, tunamwambia aje solo. Haya, ni chema huri. Nataka unatoka mbio. Wewe bado tunaharakisha. Sitaki kutoka kilomita kutuma. Haya, kila mtu toka mbio. Na DJ wakienda unanyekea tuna ngoma. Wewe toka mbio. Uende unilete. Mtoto wa kijana mbio tu. Nige. Karibu mtaona.
Wewe uko na mtoto basket hapo, umepata bahati. Wewe ni kijana. Haya, nani unikosana? Haya, msichana ni kijana bado. Hajakuma. Haya, sasa nataka namna hii. Kijana kwambia upeleke mtoto, wewe shika mtoto, umpeleke mpaka hapo. Toka mbio, uende, upeleke huyu mtoto. Nyuma ile hema, nyuma ile hema, nyuma hema mbio mbio. Nyuma hema mbio mbio. Nyuma hema mbio mbio mbio. Nyuma hema. Kuja kidogo. Haya, ndio ndio mbele wa hapo niki. Hapo niki. Enda keti chini. Haya, kengua ni kaje. Kengua ni tumetieke. Tumetieke. Kiri. Wewe mharibu ndio unaenda wewe. Wewe mharibu haya. Kila mtu toka mbio uende ulete. Simu ya kabambe, simu ya kabambe, simu ya kabambe. Simu ya kabambe, simu ya kabambe. Simu ya kabambe, simu ya kabambe. Simu ya kabambe. Kuja hii simu ya kabambe. Shoki yako leo tutatoa. Wewe ni mwaga. Ikiwa telefoni. Haya, kila mtu wanadimo kana nako. Ndio karothi kwa M-Pesa. Haya, kila mtu chukua hiyo simu. Dai, upeleke mwenyewe mbio mbio. Pelekea simu mwenyewe. Pelekea simu mwenyewe. Pelekea simu mwenyewe. Pelekea simu mwenyewe. Uko kuja umejaribu. Wacha nikupatie zawadi. Si amejaribu nipatie zawadi. Nipatie zawadi. Ndio kwa gaido kimogo. Kile kinakiona muone maitaigona. Enda keti chini nayo. Haya, ndio mwatira amkeni. Tutakataka usidi na uikarada amkeni pamoja na msomeni na wiki. Haya, wewe kuja. Peleka hiyo kiti alafu kuje. Haya, sasa nataka picha katango na angalia mgongo wa mwenzako. Nice one. Sasa nataka tunafanya namna hii. Mwa shiti yenyewe ni karada. Tuikarada tu. DJ anafanya hivi. Anacheza wimbo. Akicheza wimbo, hadi DJ kocha au kwa ile wimbo, uikarede. Ndio itenena, ndio ya tano. Tuone na ushida. Ndio DJ kucho. Tukiende ndio ndio. Zunguka. Wewe ngoja. Ikarabe kiti. Kalia kiti. Ngoja, naona karo kulia. Nipike karo. Umako. Kalia kiti. Tunike gauni. Haya. Ule kede moria tirele. Fitare na toma no ikarete. Fita na toma no ikarete. Lakini mtu yeye shida una kihoto. Lakini mtu ikafiri kana ni karo. Kijana nikuuliza unaitwa nani? Unaitwa aje? Maina. Huyu ni bibi na bwana. Huyu ni bibi na bwana. Wewe na nani ni bibi na bwana? Yao wakia yuko mwili kana na bwana. Yetekeke kwa ingine tena kidogo na ingine. Haya picha mkenya. Viti ni tatu tuko waine. DJ iko chaini chimbo rudi tinde. Afu usipuka na maringo. Zunguka na maringo. Fanya huo. Wewe kama wewe zunguka tuti. Zunguka tuti. Karona wewe. Hey, rudi gentleman. Tumwambie namna gani? Songa. Ndio kali mwana ito hale uone hilo soda ndio kale. Haya, ukiraona hiyo tena tukimalizia mchezo mko watatu viti ni mbili. Twende DJ gocho. Twende. Sifuri kana hapo. Aha. Acha kulia. Wewe soma. Kidogo tu. Lakini demo leo toma tokea demo leo. Titete kila lebo. Kila lebo demo. Kama ni hadi wewe. Kila kitu hapo ndio leo kuna. Fanya kuna kitu kuna soma kusonga DJ kamera. Hata kuka. Sasa ina wewe. Malu tegota.
Kana ndio kwa mguru wako. Kana kirega. Kimbia. Haya. Haya, leo ndio kirai. Sasa this is your time. This is your time now, Toma. This is your time. Kama kwa jiwa Canada. Udreda. DJ wende toro bora liko. Wanapenda ngoma gani? Wanaangalia wazazi kwanza. Mama asiali. Unapenda ngoma gani? Kigola. Haya DJ, any song unajua Toma unajua hana any song wajibambe, utibambe upeleke yako, you are kidos. Afu unamkalisha chini. Romantic, any romantic way. Cheza na hii hadi arus furahi. Mana sio rahisi kupata. Na mtu wako vizuri. Kujeni Tomabu kabla mketi chini. Wapi makofi ya James Makinya tafadhali? Asanteni sana. Kabla waketi chini, ndona maisilia narudi geda maikareni batainiro we goro wake iko. Kwa hivyo wapi makofi ya Wandaro? Tupigie baba yetu makofi tafadhali. Oka tu. Ngetha ndio magaikarathi makoro maigua. DJ uko tieni? Wewe ndio kumaikalia thi. Nenda umaikalia thi. Ndio muikareni. Kana ndio muikalia thi. Muriaga inyothe mukite ikiwa Toma. Ona mwakigane ndagaithania. Muriaga ringi. Oire mwakigeithika tari nyungu geithagia. Gwenda kwira Toma congratulations na mwendwa wake. Na njire muiretu uyu akorwo urendeire Toma ku dance. Wina thina muno tondu riu kuria mwathie tu ku dance ari dancer. Riu ndugecirie ati murithiaga mwatonya nyumba hwaini ati tamu Toma akajia mastai. Riu kuria mwathie wira mwathani arogocwo. Mwathie wira na wira ni ukwenda kurutwo no rutwo na kinyi. Kihiko ni wira na kuria kiarutirwo wira mwega ni kirutaga wira. I want to repeat that in English. Ate kihiko ni wira na kuria kiarutirwo wira mwega ni kirutaga wira. Riu nikio githungu giakwa mwathani arogocwo. Uguo Toma uthio urutire kihiko giki wira tondu wakirutira wira ni gikuruta wira. Ungienda kumenya kuria gitarutirwo wira gitirutaga wira uria mundu kiaregire kuruta wira ni egukwira kiarega kurutirwo wira gitirutaga wira. Don't expect marriage to work automatically. No nginya umwe wanyu tuike committed at the end you want to see your marriage work. Commit yourself to that. Muthie murutire kihiko kianyu wira na nitugukena. Mutikagethie gugeikara tangi maraikara miaka 3 ina tondu ni twena maitu guo nona no turakura ni tukwenda kwiona kana tukiona muthenya giceka mwathani arogocwo. Ona aciari aria ni marenda kwiona matana kura. Mutigathie gugeikara ona andu na mejie enjoyaga makirutaga wira ni muruta wira na Ngai amurathime. Ndikwenda takota kuina tondu riu ndeinire amuru wa nyina na Toma uyu ngeinira andu angi ekagona inyuĩ riu andu angi makainaga. Aya, keina ne bara utija iwekera.
introduce mutumia wakwa. Oh yes. Nigetha Toma one kuria kiriko kia rutirwo wira nikirutaga wira. Joyce wiko. Rugame kana jueto tikoindukani. Oyo niwe Joyce wakwa turuteire kiriko gitu wira miaka 30 wira na no turarutira tutire turona maciaro mothe ona ko twina tuguka twiri uguo ni murehega gatatu mwathani arogocu ni undu ucio muthie murutire kiriko kianyu wira Ngai amurathime na maundu mothe ni mahotekekaga. Thank you Kaji. Asante sana. Thank you so much. Gorabo kwa Inoro Saturday rucine, every Saturday morning get me on Inoro from 7:30 to 9 a.m. Nituwakiaria ciame cie wega kayonire wega eherie wa muratha one muritu akimwoya akimwikia kirori iguru gwetha kura ngiona gwa gutonyera mwathani arogocu. Jehova ni mwihokeku. Amen. Tupigie baba yetu makofi tafadhali. Toma very fast ndenda wa mundu waku muikareni ndaiga umwe. Mwathani Jehova Ngai, Mwathani Jehova Ngai, woi nguvu mpya, yote yawezekana, yote yawezekana. Aya, hey, woi kijana anasema ako sawa ama haiko sawa. Haya. Woi Mwathani Jehova Ngai waoja mundu ene ni buli 15. Woi jabaye. Wapi makofi? Ndio. Tupige makofi tafadhali wanapoenda kuketi chini. Thank you so much. Now we don't have a very big program. Nataka kuita Josh. Nilikuwa nimekuambia unipatie majina ya wale ambao watu wanaongea. Na ole watu weka. Nikiita Saidia Hana, wewe mwenye unaongea unakuja na zawadi na familia yenu. Leta mwana wa Hana muoka mukaria na mukayana yeo. Tondu Ngai ni atutia muno, waria muno burero no gwe guturira. Na kiria giatuma tondu kwi andu mangihingwo ni uguo Toma maina ni tondu Toma wira uria arutaga ni uriku na muborithi akagora maundu make no muborithi. Kwa hivyo Josh yuko wapi? Janiletea majina haya. Mundu uria uraria mwena wa Toma nioke haa. Na woka unakuja alafu unaniletea familia makayana yeo tukathie uoge. Uko dineta diramuona pesha kwa wapi bwana? Tafadhali ule mwenye anaongea kwa niaba ya familia haya toko le kiasi mati haririe. Ule oraria mwana wa Hana ni haririe. Mane to kuliro. Mama mane to kuliro. Ule oraria mwana wa Hana. Na tafadhali I want haya nimeambiwa wajipanga kidogo. Mwenye anaongea kwa Saidia Thomas ako wapi? Agire haha. Na ndako dakika please. Ni dakika nini tu tutikaulirwo ithuothe haha. Tafadhali. Nani anaongea? Haya, nitamatai haririe. Daudi weko, Daudi wa Chris ngukuonete. Juko wapi? Daudi wa Chris. Daudi. Haya, digire ndamuona hau. Tafadhali, na doraria mwana wa Thomas. Kwa sababu hii mvua ikitupata hapa, hii kamera ni bei kali. Itakuwa balaa sana. Uria oraria mwana wa Hana efage, uria oraria mwana wa Thomas efage. Na rurenda kwa oraria mwana wa Thomas. Alita ria mbere. Alita ria keri. Utirenda kwa ria mwana wanyu. Uria oraria mwana wa Hana. Oh. Sawa. Ndage tana oka mukuru. Lu trio gwikari. Ukwaria hanini. Ucoke unjitire family ya Toma mahenere iheo haha mari othe. Ni tondu wake wa mbura. Karibu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Tuhanye andu matingĩigua hĩndĩ tũkinyire hĩndĩ ya kwaria na nĩ wega tũthikanĩrĩrie. Niĩ nderwo njarie handũ ha nyina wa Toma ĩtagwo Lucy Mwĩhaki wa Gĩtaũ na wa Mũiga. Ũcio nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩngũkena mũno mahinda ta maya ma kuona atĩ tũgũkenerera Toma na nĩgetha tũcokie ngatho kwĩ Mwathani nĩ kũmũhe mĩaka ĩyo na agacoka akamũhe mwendwa wake. Ũndũ wothe wĩnyitĩire mũtumia nĩanyitĩire kĩndũ kĩa bata na nĩngũgĩkena nĩ kũmenya wega atĩ Toma nĩũrarorete wega no kona ndiũĩ kana guoko kahatwo ndiũĩ wata maraigua kĩndũ nĩ ũndũ wa hau. Mũthenya wa kĩhiko andũ matiguaga maũndũ maingĩ tondũ nĩguo makoragwo marĩ na gĩkeno. Nĩtũgũkena na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Kĩndũ kĩrĩa ndoka haha njĩre Toma ta ũrĩa wanakorwo wĩ mwathĩki ona rĩu ũthiĩ na mbere na gwandĩka. Mwĩna Wanjikũ mwerwo mũnyitane na tondũ niĩ anga nĩndehĩtire mũno ndoigire atĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo na kĩrĩa ngagĩa nakĩo nĩ citũ na mũthuri wakwa. Koguo nĩ ingĩrirĩria onawe ũigue ũguo ndĩroiga atĩ kĩrĩa wĩ nakĩo na kĩrĩa ũkagĩa nakĩo indo icio cierĩ nĩ cianyu na mũthuri waku. Na rĩrĩa mũngĩikara na mũikarĩre ũcio no mũikare mwendetwo nĩ Ngai. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩrĩa mũkwaragĩrio nĩ mwĩrirwo wega atĩ gatagatĩ kanyu hatirĩ kĩndũ gĩkwendeka tondũ mũtinarwo mũige ũtonga wanyu hau mwerwo mũige wendo wanyu. Ona rĩu ũmũthĩ ndikwenda mũige indo cianyu hau gatagatĩ, kwenda mũikare mũrĩ o inyuerĩ na mũrute mawĩra macio mũraikara mũkĩragwo na mũkorwo mũkĩendana. Mũcoke mũririkane wega atĩ kĩrĩa ingĩmũhoera niĩ no ndĩmwĩrire mũririkanage ciugo cia Ngai tondũ mũgĩe indo nyingĩ mũno kana mwage ndĩmwĩraga ona rĩu mũtikanoime hau mũtũre ho tondũ hau nĩho harĩa kĩhamanagwo nĩ andũ makainũkia na magatũria wega wa Ngai. Koguo tũrorikane honge nĩ ũkũhoya ũhoyage ũcoke ũmenyagĩrĩre kĩrĩa wahoya tondũ wahoya kĩrĩa wahoya ũmenyerere kĩndũ kĩu nĩ gĩgũtũria wega wa Ngai. Ũkũmenyerera kĩhiko ũmenyerere wega wa Ngai na ũmenyerere gũkũria maũndũ marĩa mothe marĩ ho. Ũcoke kĩndũ kĩu ũtũre wongagĩrĩra kĩu kĩ ngoro-inĩ yaku ũtũre wongagĩrĩra tondũ wona wongerera iria ciothe ũkuongerera Mwathani ũthiĩ akũheaga irathimo. Koguo ũtũre wendete kuongerera tona wĩtĩkio wendaga kuongererwo ona ũmũthĩ noguo kuongerera ũthiĩ na mbere na kuongerera nĩgetha ndũkananyihĩrwo nĩgetha wage kuona mwega wa Ngai. Koguo maũndũ macio matũikaga tũkĩmwĩraga o rĩmwe kwa rĩmwe ũcoke ũtũre ũhoete wendo ũhoe kwĩnyihia ũhoe gwandĩka nĩgetha Mwathani wa muoyo ũguo tuoka tondũ wongererwo gwitũ Wanjikũ ũtũre wendete Ngai na wathũra he Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũgakorwo ũriganĩirwo nĩ kĩrĩa gĩothe gũtũria nakĩo. Mwathani amũteithie nĩgetha mwatũra muongerere wega ũcio wa Ngai ũtũre mwĩ hamwe naguo. Koguo niĩ kĩrĩa ingĩhoya no ndĩmwĩrire wega atĩ gũtirĩ kĩndũ twĩnakĩo ona kĩmwe indo ciothe iria tũkĩte nacio tũtinoka nacio nĩ ũndũ wa mbura. Indo citũ ciothe nĩ tũramenya harĩa irĩ na nĩ mũĩ harĩa tũimwe tũraigire. Koguo kĩrĩa tũkũmũhe ithuĩ twamũhe oro kĩrathimo kĩrĩa tũtũire tũmwĩtagĩra kuma kĩambĩrĩria nginya o ũmũthĩ nĩ twamũregera na twatigana. Rĩu nĩ mwagimara gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ ti mũgima na nĩkae na kĩbani nacio na kĩbani mwacoka mwanyitana tondũ ciugo cia Ngai cioigire atĩ mũndũ aigana atigana na ithe na wa nyina manyitane matuĩke kĩndũ kĩmwe. Koguo ithuĩ twahoya kĩrathimo na tũiga wega wa Ngai ũmũtũrie tondũ tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩmũnengereria thengia oro kĩu. Na ngĩaria ũguo nĩ ndĩrenda kuona indo iria tũkĩrekie itirĩ iroka. Familia ya kina Thomas nĩnyambe ndehewe indo kwehe andũ aya hĩndĩ ĩyo naguo family nĩũke nĩgetha indo nĩgetha wega wa Ngai ũmuoe. wewe nĩ ũkarĩa rũciũ wakiga kĩrĩa kũgwa ndangĩhota kũrĩa thaa gũtirĩ indo rehe kairĩtu akĩra kũigana hau rehe family nĩ yũke ĩkĩheanaga iheo thaa ici. Wanjikũ nĩ twakwĩra karibu sana na tũtingĩhotire kũrehera indo gũkũ ũka rĩu ndũke mũirĩtu ũyũ ndũke na ndakũheire ndũke Penina ndũke
Ora ide ndo heiro. Ya ko heire ido kiria ga ukahari. Ndio mo dira hena to lwe muku. Nitahari ga. Izo go tire kendo tu kwenda. Ni ya to bali. Otire kendo anake mwe tena kiohana. Ewa ndo na mabere ya kwenda ndo ngo kutire neki ndo mabere ya kurari. Ukahari go kuaria to ndo ni baya ejes. Tekira ukatoma ukaha. Tafadhali kama pia masaa yako kidogo tu DJ. Kama pia wakati wako unaona umefika na umana kiheo tugathie na kiheo. Iheo ciothe turasi twara mbere. Iheo ciothe turasire haria Karwari. Hau angikorwo no mwaka uthie tafadhali tugathie na kiheo na umana kio please. Thank you. Aya. Dada Toma muka please. Toma. Nakambere please mwetekera gukaga ndo mathaa no mathio to gukorerwo. Hala toiganire gikwe mwathani. Ithuĩ tũtigũkwĩra tũkwĩrĩte maũndũ maingĩ na nĩ ũkara mamwe nĩ ũkaririkana. No ndo akũririkania atĩ ũtũũre ũhoyaga ũcoke kĩndũ kĩrĩa wahoya ũtũũre ũmenyereire. Ũcoke ũtũũre wongagĩrĩra. Tondu kĩrĩa wĩna kĩo ona mũndũ angĩheo indo nyingĩ age kuongerera. Indo icio itirĩ kĩndũ ikoragwo nĩ gũthira ithiraga. No kĩrĩa gĩothe mũrĩ ongagĩrĩra. Kiugo kĩa Ngai gĩtikanariganĩre. Na kũhoya mũno gũtikanariganĩrwo. Mwathani akũmũteithia. Ithuĩ nĩ tũkũreheire indo nyinyi mũno haha. Na iria tũkũreheire nyinyi mũno haha nĩ ndenda gũkũrehe kĩndũ gĩtarũrũ. Ndigũkwĩra ũhuhe nĩ ũyũ rakĩ. Haha hena kĩndũ gĩgwĩtwo haha. Tũtigũkwĩra ũhuhe nĩ ũĩ kũhuha. Haha wĩna kanyũngũ na twarehe kaigana ta inyuĩ mũira muongerereke turehe kanene gaka nako nĩ kanyũngũ. Nĩ wakona? Aya nyita kau na tũtigũkwĩra ũkime ithuĩ. Haha heke. Arugamiriri kurugamirira hiki ni gukorwo ati mwihamu ni murugamirire muna mwesimama tu hapo haufai kuchukua hizo. Hiyo ni arugamiriri bana. They are supposed to be here. Mmepanga line moja, unachukua unapatia wao mwingine hivyo hivyo. Kuni kwa kurugamirira hiki. Oyo nagwa ni buko. Eto kero rutaga. Kwa gwa ile tumukunegera indo icio. No indo ciothe ikuria muciĩ. Aha, bari agitao itekera pisi ukana ihenya muno. Haha ena gikombe gikithagia nĩ gĩakwa. No family yake indo ciothe nĩ ikuria. Na mwathani amwĩke maũndũ mega. Asante. Bari agitao kai. Bari agitao muke na hana nĩ aheo. Nĩ aheo gaka nĩ gagũkua Toma akome. Nĩ wendo. Warugamiriri. Hena kĩheo kĩngĩ. Kĩheo kĩu nakĩo nĩ kĩa mbarĩ ya mũthani ũrĩ mamenya wega na harĩ atĩ tafadhali arugamiriri. Mnaniangusha bana. Mnafaa kupanga line hapa. Kukula mgusukio msimamie baadaye. Mnafaa kusaidiana, wengine wanakula wengine wanafanya hivyo. Kusaidiana. Familia yote tafadhali waitikie wakuje wapange line. Nĩgetha tũrĩkanie na mwena ũcio. Moke mũbange line haha. Na nĩ ũndũ wa mathangũ moe tu o mũgeithanie na guoko ũguo. Tũngĩaga na ithuothe no to take a lot of time. Motioke. Ona ya tani ukai tu na indo igakwenda. Nĩ kũmũgeithia tũthiĩte kũmũgeithia. Yes. Acia nĩ mama na tata othe meoke maheane indo. Namuhituka mutiete kire kuno mukamageithia tata. Mana ndina menyo. Tata geithania rĩuka tukuna kumwĩra nĩ wega nĩ mwĩra mũkuĩrĩrie. DJ Geithia kamera mahituke mathiĩ manegerete andũ indo.
Eni. Toma, thank you. Thank you, thank you. Yes, thank you. Thank you, thank you. Shamurata vitu takowazi, thank you. DJ, chini ya maji tu maji. Umekauka sana. Una bajar la luz a Lili, a Lili. Tukimaliza hapa saidia mwena wa hana ni arata then ruhusa tutidhie keki tudhie Motilia wake kione ekora muno Lusinganga toko ina goyo ukora igogona ria keki family ne agiria good tahora oi ne kali oi haya todo yo cuando yo tengo de todo con ahora hasta me cambia cuando sí a ver haya, hiyo familia inaendelea vizuri. Bado kidogo. Very good, very good, very good, very good, very good, very good. Very good. Familia hiyo. Thank you. Nema unobisa. Very good. Thank you, thank you. Ni.
Maitoro kama yo moro bisa. Rafisa kamwekera. Nimpiga picha. Wewe pita wakati ungipira kabisa. Asanteni sana. Thank you mate. Asante. Ndurenda matana ikarathi ukai mwena uyu wa family ino ingiri. Kamari kiekuya. Unaoralia on behalf ya family ya Hana. Au asiomeka twike uguo. Nigetha twarikia hau no keki. Usoke. Mure kule turani. Haya, hao wamemaliza, asante. Wapige picha hao. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you. Haya, okay mwenole. Shikilia kidogo kuje kocha. Tore ado iru wega. Tuwapigie makofi tafadhali. Thank you so much mom. Dad, thank you so much. Hiyo gari ya inchani ya family yangu na wana zitago Daudi ya mama wato ma uria masira na ilo na mamu wao na ni wega Sacha Caterers nasikia wako na kipeo na wale ambao nani wako na bahasha ndio kwenda ndomena bahasha na matirasi yana. Nani wako na bahasha? Ui. Nani wako na bahasha? Ni sawa, hata kama una bahasha kuja na kenye uko nayo tutaweka hapa. JPC kujeni tafadhali. Na ni kama mara ya mwisho nitawaita sasa. JPC. Oh, sorry. Mnataka wimbo? Hebu tijugire. DJ. Mnataka gani? DJ panga hiyo wakuje. Na Hosea Willy lazima ataimba. Haya, twende kazi DJ tafadhali kwa turenda bulendo ndio atukorelele. Marafiki wajipange wote. After hapa youth Lucy ukuje tukule keki then tuendelee kupeana zawadi. Tunakimbiza kwa sababu kabla youth wakijipanga kujeni Sacha Caterers kujeni. Ngoje waacha kwanza achukue hiki kipeo. Then akuje. Saa hizi tu. Hawa ni Caterers na wamefanya kazi mzuri, tulikuwa na wao kwa Rurashio pia leo wamefanya kazi mzuri. We highly recommend you for a very good job. Wapigo hiyo picha hao Caterers. Thank you, congratulations. Simameni hapo mpigo picha smile. Asanteni sana. Ay, mnataka nani hapa nyinyi? Mnajua ameoa? Mnamuita kama kijana? Wewe nione tuone. Sasa huyu ni mzee. Semeni Mr. Thomas. Haitoki? Aya, enda. Haya, Toma harakisha tafadhali kwa sababu hii mvua sasa tupate hapa. Leteni kitu. Hapo tutakuja kule. Mvua imeanza nini? Ini aja oke deh ini.
Asante. Arĩa othe matinda marũgamĩte kũrĩa kamũkũnji Ngai nĩamũcokia igongona-inĩ. Ũguo nĩguo Ngai ekaga atĩa? Ekaga. Mwatinda mũrũgamĩte kũrĩa na mũtikũiguaga ona atĩa. No nake Ngai ona nĩ wega mũkamũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Ũcio nĩwe Ngai. Ona arĩa megũgĩtara no mekwenda. Kuna watu ambao bado hawajapeana zawadi. Tafadhali wale ambao kuna familia ilikuwa hapa ilikuwa inataka kupeana zawadi. Sijui wameenda wapi? Nikamwambia ukai. Wewe ndio. Odoria kore kule kana kwage tutigetiga iheyo. Iheyo nazo tutigesitika. Tupate na keki tutigetiga, tupate watu kadhaa ambao watajitolea. Haya oka. Wacha. Wewe toma. Chukua hiyo kipeo. Very good. Hapo ya juju. Inyo sio na watu wananga imwadhari wewe. Tafadhali marafiki, kujeni mpeane zawadi. Asante. Peter Wahataga na delegate ake ni mauma na kiheo na nĩndĩramenya yote yawezekana. Sasa nataka tukule keki na wale ambao watakula keki ni wenye wataitikia kunyeshewa. Haya, before tulia keki kwena Hosea Willy yako wapi? Jika kama uko na wimbo yake? DJ Josh uko na wimbo yake? Hosea Willy. Aidera buraine. Wewe kati. Msirani pia. Ado kama haiburi. Haya. Tayarisha hiyo. Modo mwa erutere oke na ifuri oke akunekere ruse atutiriria keki. Ajana adika haiburi. One person. Anyway, ngira rusikare. Hale. Hapa nyuma hii. No nĩ kwega ti kwega. Nĩ kwega tondũ toma nĩ mahikanirie na inĩte. Rĩu no keki. Rĩu twarĩkia keki rĩu kũmanĩra hau no mahoya ma kũinũka. Rĩu andũ mambe maurĩrwo. Hatirĩ ũndũ ingĩmũmĩrĩria ũhoro wa kurĩrwo. Kurĩrwo no mũhaka mũrumĩrwo. Haya, reke tũhore harusi. Tumpige makofi tafadhali, tumpige makofi. Tukienda pale ndani. Haya. Tukienda pale. Tokine hila ngerea ngono renda kamuno. Ore fane no ya mwe. Ore iwa mwana. Nani ya buraina hata ile habari. No gaine ni akia, okay. Napipi. Au wewe unaona hapo. Okay, ni mweli. Kwenye huko pia. Nitahaka. Okay, tu sasa kai. Wale kali guys yana zianga yule oni. Kama asili hii Very good. Thank you. Thank you, congratulations. One, thank you fita na jone tetawera muna na muna nero adu gataisi aibi twaroko radima ngari utokwenda kunyita hiyo gaka atire kindu kindiria tore haha ndio ipo maria megubangitwo mama ituna mesara
no ngai kwenda moto tukite nayo akoguo kwenda nyite kahiu kau nigetha gutikae kuura rĩngĩ tũrĩ o haha tondũ Ngai nĩamũhotanĩire tondũ Ngai nĩarutĩte wĩra na agatũma mũkinye haha hatakinyagwo nĩ andũ aingĩ no inyuĩ akamũiguĩra tha we ndona ambe arenge ona atarĩ arahoya ambe arenge tondũ rĩu rĩ ona ahoya egũtũgaĩra atĩ nĩtũthiĩ ambe arenge na maũndũ mau nĩmekwagĩra ndĩrenda mũnyitanĩre kahiũ kau. Thank you so much. One ũguo nĩgetha mũtũnengere o tũkiugaga Ngai witũ nĩahotanĩte mbara ciothe nĩaciũĩte agacikinyia mũico mũkahotana mũthiĩ mũrengete ũguo mũikũrũkĩte ũguo nginya o kĩanda na Ngai witũ arotũma mĩtũrĩre yanyu ĩgacĩre mũthereme na Ngai witũ amũhe ũhotani maũndũ-inĩ me mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na mwena ũrĩa ũngĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩu ũrengete agathiĩ maũndũ. Thank you. One ũguo nĩgetha tũgĩna push yanyu. Thank you DJ. Aneo Idrede de año y poder vega Aurongo Thank you for us to remember. One I don't know to my element of my own. Thank you so much. Naru Garega on your go to the hand. I told him to have a lady, a ruega, and to have a lady to the Tokitoroma. I tried to take him to the traffic to your beard and I cannot tell my look. Naru Tondo, when you had a lady, but all my what had a lady to come and I will be an hour. The two of them and I will be Yote yote. Nada vita. Pero hoy me quiero soquería que hay tocada, acá no te diría que todo, acá ni la historia. Hallelujah. Now let's pray for the cake. Heavenly Father, we come before you this evening. We wish you to get that of the home, is accessing more than you are. Again, I all the market told you to come out of the like more than you can. I am Maria, I'm a Maria Shukari, the Maria Magdalene, Amen. Thank you so much. Thank you. It is your time now. Remember, Moromania, no, oh, no. Economia, poi ne faccio i cavalli in aria, mi viene le ore in aria. La torria che a te con i tuoi, te volevo thank you. Ora moria teniaci. Dico sawa, uko nataka hadi uko. Dime como andiamo come. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Ekodonia kimoromia rega. Ekodomera na. Tichirani onega tenega gagoromia. Ngotre igwa. Isa keheri dani. No tieni kero tisho jemai wanita keheri dani. Thank you nawe. Wakiona niliwe tikira wale wakiona. Ina mwenye mto. Ine. Ni akili wina tapa nileke kui. Thank you so much. Thank you. Thank you so much.
tukwamba kurumania aya nao mape marume muya muge gusite oya gusage aya marume nangi etiega oya fanya hii ita bwana wapi rume utaneka basi kabero yo keki marume yo keki akumilika keki abikio marume yo keki Arena, thank you so much. Rali adapo, anasema nyumba ya moyo. Asante Baba. Asante Jehova. Maono moja ni mbele na wakai. Irandimo sanyu mwaro ne dapo dapo. Owe ni wamole amokalele irandimo. Thank you so much. Fita, etite ke horomo noyo. Nebe hato ero nego goikara dina kudaine. Amenya gotiraura dio hau. Tukiwa kwa doha kutoka hivi. Leo wewe ngoja tuko pande gani sasa? Thank you. Hii ndio yako. Yote yawezekana. Yawezekana yote. Ukilo ndo tanga hotakana. Maoni panga kazi. Atani yangu. Haikuwa kama anaongea tena kazi. Atani. Tika na na wote hao. Ako yung mga ina mo, nagay ko kami Kikondo Oros. Aikia! Sasa wasimamizi wote sikuje. Wasimamizi wote sikuje. Sasa hakukeshi. Mkiwa iende kujeni. Wasimamizi wote. Kujeni. Kuneshi. Mfunde mama kidogo. Kita bila kusukura ni kongea kwa wako Kita mana kata itu kayu. Nopo watakeria ha. Watakeria. Aha. Tu mpaka hivyo. Ile siku na wao yuko na tora. Aku tu mereka ini. Kita tu. Tu bukan. Oi! Nataka msaidie kucount. 'Thank you so much. Mas. Fitoto hii gani? One. Okay, 1, 2, 3. Thank you so much.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you. Oh, ¿qué tomas? Thank you so much, Mukudie. Thank you, Lihana. Don't go back. Kuna kage. Not to give them a ganite. Asante. Oh no, you're going to open your mouth. Oh, yeah. Who are going to open your mouth? I think we are going to. Thank you so much. Asante. Anapanga kazi. Basi panga. Wow, thank you so much. You got to take it here, no? Okay, thank you so much. Caro, thank you, no? Thank you. You take from there. Hapo ni sawa. Nipelekea wazazi hiyo. Na mukinya wega aciariro gamai nigetha munekerwo wape morobio ucoke muheo rwitha nĩ ũndũ wa andũ arĩa matanahota kũmũrehe nĩmoyagwo kĩndũ ga gũkua ũguo aciari gamai nigetha muheo rwitha tucoke tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ tũrekererie na njũĩ maũndũ nĩ makinyĩte nĩ maikĩrĩire wega. Asante sana. Oya keki ĩyo ĩrĩ twĩtũmũrũrũmia aciari acio coke ũhiũhe mũno nĩgetha tũthiĩ mũkĩra ũyũ ũngĩ. Thank you. Aciari acio marũma ũcoke haha. Thank you. Acio marũgamĩte. Thank you, mami. Thank you. Thank you. Kuja sasa. Twende pande ile ingine.
Ikimurumanirira uguo muthie nginya kuri aciari acio mahe keki na mucoke mumanengere rwiga rwao na maundu mothe ni megukorwo me mega. DJ twende. Evito radio guys ogacoka ukarisoko wakinya haria thabari-ini kana mutungatiri wiri watuma Thank you so much. Ndirona aini aitore twendete muno ni magathie na mbere na gukinya ni tumendete muno turacokia ngatho tondu mwoka na mwoka ihinda riria rega arabu mwoka mbura yakea riu Ngai witũ aromũrathima muno ni gwĩtĩkĩra gũka riu ndirenda harũgamĩrĩri maheo Thank you so much. Maroma ucoke haha aciari nĩ megũtwarĩrwo nĩ mates nikio mates makoragwo ho nĩgetha wĩra ũmwe makagayanio. Kuja. Thank you so much. Okay. Mwakinyia rwega mũcoke haha. Thomas. No heanire. Oh. Thank you mami witũ. Thank you so much. Ona kana gaku. Thank you. Okay reu. Thank you so much. Rĩu ndĩrenda mũhe arũgamĩrĩria ya keki. Mwarĩkia kũhe arũgamĩrĩria ndĩmahe rũtha tondũ ndamera. Yes. Aciari aya nĩ marĩte. Nĩ marĩire. No makorirwo mena rwĩga. Wale maboi warũgamĩrĩri yake. Wapi? Thank you. Arũgamĩrĩri meha. Arũgamĩrĩri anake itarakĩmona. Arũgamĩrĩri anake ndiramona. Enda upeane ndio marũmĩtie ihenya nĩgetha moke ndĩmahe wĩra wa gũtwara keki na kũrĩa nja. Karibu sana mũtungatĩri Cega Wawiri. Karibu sana mũtungatĩri Cega Wawiri. Karibu sana Martin wa Janet turamuona. Hivi tũmũrathime nĩ gwĩtĩkĩra gũka kũnyitĩrĩra ũmwe wao. Nĩrenda arũgamĩrĩri mwena ũyũ mũgoka mwena ũyũ mũkoya keki ici ci mwena ũyũ nĩgetha mũheane. Yote yawezekana. Asante. Muwe keki ici cina tũribbon nĩgetha mũcikindistingi tuo. Ona ũguo ũgĩcokagia ngatho. Sababu iko na ribbon mnaweza peana hivyo. Peaneni oyai keki ici. Mũthi mũciheanĩte ũguo kũrĩa. Gũtirĩ na ngari njiganu. Enda wachukue na mkono. Josh ama MC Kajimu. We have, thank you. Nenda tumana mũtungatĩri Cega ũrehe rocket. Aini olegiria. Thank you. Nĩgetha ciothe me hau ũguo maheo. Warĩkia hau ũke hahe DJ. Asante sana Lucy. Thank you very much. Thank you. Kajimu, back to you. Thank you so much. Situpigia Lucy makofi tafadhali, amefanya kazi nzuri. Tumemhijack by the way. Ndio umatiriria keki ndio tumemhijack na kena urata mwega wa family ino. Thank you so much. Sasa nataka tondoka ine igwa mawa ya maito